O Kumari Modoti Rupasri shohid wngmani dino tini chwng kha khamani din. Chini Poddobil elakani, bishes khai bini para, Bisaro Chaudhary para, chini mangnang shraddheyo Srimoni Debbarma, bini umor 86 bosor. Aichukni 2:30ni somoyo bini langma chokha. Bini thwimani, bini langma chomani loge loge chini ekta jugni obosan wngkha. 1949 Ingrajini 28 tarik je March, Titun prothani birudde police julum, je police julum para para habwi borok rombo, chwla rombo, satok pitok khaio, khajna rombo, oroni hoite uro twlangwi police rok jur khai chini chwla rokno begar je khatok rinai, ei je kuprotha, oboni birudde je ek somoy andolon wngkha, o andolonni bini o andolono ei Poddobil elakao chini shohid wngkha Kumari Modoti Rupasri. O Kumari Modoti Rupasri shohid wngmani dino prokasyo nijini mokol bai nuknaini bisingo o somoi bini 13 bosor boyos, bini umor. Bo prokasyo nukha je ghotona, police bahai khe proyato shraddheyo Soitaram Debbarma songno romwi twlangkha. Aboni pore bwtwi khe parani bwrwi rok khobor manwi Kumari Modoti songni netritwe police ni thani segwi nangna bagwi parani je bwrwi rok palkhe nokhorkha. Abono a ghotona no prokasyo sai mannai, chakusyo sai mannai. Oboni bisingo bo masan tongmani. Te jotono thwibikha, bono last. Bini omor tini 86 bosor. O ghotona o bini umor 13 bosor. Kintu bo jotono ghotona nukjak je Titun protha ni birudde je andolon khaina thani Shohid Kumari Modoti Rupasri chwng je andolon je khaitini o je prokasyo police bai romwi satok pitok khe khanaio khajuo romwi sowi muitu bwlwng tiki je soi twlangjak tini o je nuknai ang bising bo. Bo thwimani bagwi chini ekta jug obosan wngkha. Bo thwimani chini oporoniyo khoti wngkha. Bishes khai chini somajo.